Aleksander wygląda na łagodnego w obejściu. Aleksander? Braty Gajły. Wigund. To może ja pójdę? Przywitać ich w chrześcijańskim świecie. Córka marszałka dworu? Uważaj. Balamucić takich nie wolno. Trzeba przyznać, że i tutaj niewiasty niebrzydkie. Taka smichna na przykład. Zapomnij. Pani, nie waż się jej tknąć. Serce skradnie się, pęknie, jak pojedziesz. Dobrze, że cię widzę, moje dziecko. Muszę cię ostrzec. Mnie? Nie wypada, żeby dwórki zadawały się z litewskimi książętami. Nie chcesz chyba popaść w niełaskę, z dworu odejść, ojca do grobu wpędzić, ani żeby ludzie cię na języki wzięli, nie wspominając o tęsknocie, które cię zabije, kiedy on na Litwę wróci. Nie wrócisz z tej wojny, prawda, książę? Zwycięża. Spotkamy się jeszcze? Z piękną miłą nie umiem kłamać. Krzyżaków pokonam, ale brata, króla nie pokonam. Błagam, nie mógłbym zjąć smichny córki twojego marszałka. Serce tylko dla niej bije. To niech się dla niej bije, w sekrecie. Ożeń się dla Litwy, nie dla serca. Dla mnie nie ma już nadziei. Dlaczego śmichną? Król chce wydać Wigunta za córkę księcia polskiego. Z nieopolskiej pan nie zbrzezia, a nie o polskiej księżniczce. Litwina taka niedogodność potrafi zabić. Moja pierwsza miłość. Cięta zbyt krótko. Wiedziałam, że to niemożliwe. Śmichną, zazdrościsz siostrze za mąż pójścia? No, tęsknię za Wigundem. Siostra moja żebraka pokochała. Mnie miłować księcia też nie wolno. Widziałeś gdzieś tam Wigunta? Nikt nam nie zabroni chować w zakamarkach serca zakazanej miłości. Dziękuję Bogu, że pozwolił mi go miłować. Wigund kochał szczerze. Ale książę nie może. Te krótkie chwile. Ulotne słowa, nic nie ma. Daj popatrzeć na siebie.